И тарих Адаманилайни Гьавадилай башламишзава. Аллагьдин гафуниз яб гудай чкадал абуру иблисдиз яб гана. Абур чӀалаз килиг тавурвиляй Аллагьдинни инсандин арада авай алакъаяр чӀур хьана. Сифтедилай гунагьдин нетижа яз кьиникь гьабуруз чир хьана. Тарцин пешералди абур чпин айиб чуьнуьхриз алахънавай. Анжах Аллагь акӀ авунал рази хьаначир. Пешерин чкадал Аллагьди абуруз гьайванрин хамар гана. Аллагьди Вичи сифте къурбан яз гьайван къурбан авуна, абурун айиб чуьнуьхрун паталди. Адамазни Гьавадиз кьве гада авай тир, Къабилни Абил. Къабила Аллагьдиз тарар алай мейваяр къурбан авуна. Абила гьайван къурбан авуна, адан иви. Аллагьди Абилан къурбан кьабул авуна, Къабиланди кьабулнач, вучиз лагьайтӀа гунагь кьиникьдиз элкъвезвайди я, чун Аллагьдикайни къакъудзавайди я. ГьакӀ хьайила гунагьрикай михьи хьун паталди чан къурбанна кӀанзавайди я. Пехилвиляй Къабила Абил кьена ва инсанрин чӀехи пай чӀуру рекьиз тухвана. 100 йис алатайла дуьнья акьван чӀур хьана хьи, Аллагьди лагьанай: и чилел садазни уьмуьр лайихлу туш, тек са Нуьгьдилайни адан хизандилай гъейри. Аллагьди Нуьгьдиз еке гими туькӀуьрай лагьана. Ва гьа икӀ инсанриз ихьтин гаф лагь лагьанай: гунагьрин жаза агакьзава, къутармиш жедай ва Аллагьди гъил къачудай тек са мумкинвал ава: еке гими. Абур Нуьгьдал хъуьрезвай тир, са арадилай цаварай марф къваз башламишна. Деринрай ятар акъатна, инсанар гьазур тушир. ТӀурфанди гьар са инсан, гьар са гьайван батмишарна. Вичин гунагьриз килигна, дуьнья цин кӀаник пуч хьана. Тек са Нуьгь, гьадан хизан ва Аллагьди хкягънавай гьайванарни галаз къутармиш хьана. Ахпа атана Ибрагьим, имандин буба. Аллагьди адаз дагъдал вичин хва къурбан ая лагьанай. Ибрагьим пашман хьанай, анжах ам Аллагьдин чӀалаз килигнай. Вичин хва Мория лугьудай дагъдал тухуналди, ада вичин иман кардал къалурна. Ибрагьимаз вичин хва къурбан ийиз кӀан хьайила, Аллагьди ам акъвазарна ва хцин чкадал гьайван гана. И къурбанди хатадилай гъил къачуниз куьмекна. Ва хвани сагъ амукьна, ивидин чкадал иви, чандин чкадал чан. 400 йисалай Аллагьди Муса ракъурна Исраилдин халкь Мисридай акъудиз. Мисридин пачагь Фираван акси тир. Аллагьди адаз 10 жаза гана. Эхиримжи жазадай Аллагьди кьиникьдин малаик ракъурнай, гьар са хизандай эркек сифте аял кьин паталди. Халкьдиз кӀел къурбан ая лагьанвай ва гьадан иви ракӀаривай гуьцӀе лагьанвай. Иви акурла, малаикдиз чир жезвай ина авай аялрилай къурбандалди гъил къачунвайди. Я чувуд, я мисрийви хьайитӀани, я нуькер, я азад хьайитӀани, абур Аллагьдиз яб ганайтӀа, аялар къутармиш жедай. Эгер яб тагайтӀа, гьа йифиз Мусади лагьайвал хьанай. Къурбандилай Аллагьдин мергьемат кьабул тавур хизанар шехьнай. Гуьгъуьнлай Мусади инсанриз Тора ктаб гана. Гьана Аллагьди инсанриз гунагьрикай михьи жедай жуьре къалурнавай. Гунагькарди кешишдин патав къурбандин гьайван гъана кӀанзавай. Адан кьилел гъил эцигна дуьа авурла, адан гунагьар вири гьайвандал жезвай. А гьайван къурбан авурла ва адан иви авахьайла, ахпа инсан гунагьрикай михьи жезвай. Пачагь Давудани ва амай пайгъамбаррини гьакӀ ийизвай. Амма абуру фикир гузвай: гьайвандин ивиди инсандин гунагьар гьикӀ михьи ийида лагьана. Белки им жедай крар къалурзавай ишара я жеди. Давуда са пачагь, Масигь къведа лагьанай. Пачагь Давудан сихилдикай. Адан пачагьлугъ къведа, анжах ам камаллу ва михьи рикӀ авай кас жеда. А Масигь гунагьсуз, тамам, михьи ва тахсирсузди жеда. Ам азиятар чӀугуна рекьида. Адакай лайихлу чӀехи къурбанд жеда. Чкаяр авачирвиляй Иса цура дидедиз хьанай. Ам рушвал гумай дишегьлидихъ хьанай. Ам кесиб тир, анжах пачагь Давудан сихилдикай. Кесиб чубанарни варагъ экъечӀдай патай тир девлетлу алимар аялдиз икрам ийиз атанвай. Абуру ам Пак Ктабда кхьенвай къведа лагьай Масигь я лагьанай. Исади муьгьуьббатдикай, гьакъикъатдикай, ислягьвиликай ва умунвиликай лугьузвай. Ам кӀарас устӀар тир ва хъсан вяз ийидай касни. Ада кьве чин алайбурун нагьакьвал винел акъудзавай, Аллагьдилай чпин крар гзаф кӀанзавайвиляй. Анжах чпин гунагьар хиве кьадай ксариз Иса гзаф кӀандай. Ада буьркьуьбур, бишибур, азарар ва женерар квайбур сагъар хъийизвай ва кьенвайбурални чан хкизвай. КӀвал-югъ авачир, вяз ийизвай муаллим. Ада Аллагь кӀанзавайбуруз михьивилелди яшамиш хьухь лугьузвай. Исади Аллагьдиз Буба лугьузвай ва Аллагьдиз вун вичин хва хьиз кӀанзавайди къалурна. Аллагьдиз вири инсанар вичин аялар хьиз кьабулиз кӀанзавай, анжах са кар авай. Инсанар гунагькарар тир, Аллагь пак. Адамалай башламишай гунагьри инсанар Аллагьдикай къакъудна. Иса Масигьаз чизвай абур Аллагьдин патав хкун патал вуч авуна кӀандатӀа. Ягья пайгъамбарди Исадикай лагьанай: Ингье дуьньядин гунагьар вичел къачузвай Аллагьдин къурбандин кӀел. Иса Масигь тир, хкягънавай кас, адакай чӀехи къурбанд хьун паталди. Са гунагькарни тавур, ам пак, михьи, тамам ва лайихлу кас тир, гунагьрин къиметдай фин паталди. Михьи кас тахсирлудан чкадал, пак кас гунагькардин чкадал. Ада и кар вичин Бубадиз килигна авурди я, инсанар гунагьрикай михьи хьун паталди, гунагьвилин нуькервиликай къакъатун паталди ва Адамаз къадир тахьайди хкун паталди, Аллагьдихъ галаз михьи алакъа. Иса кьенвайди я чувудар тушир, я мисривияр тушир. Ам адан цавар алай Бубадин кар тир. Аллагьди Иса къурбан авунай, пайгъамбарри кхьенвайвал хьун паталди. Иса цавар алай Аллагьдин къурбандин кӀел. Ада дуьньядин гунагьар михьи авунай, вибурни зибур. Гьа и кардал куьтягь хьанач. Пуд лагьай юкъуз Аллагьди Исадал чан хкана. Адан чӀалахъ хьайибурални гьа икӀ чан хкведа. Ва гьабурузни эбеди тир уьмуьр жеда. Ахпа Исади вичин илчийриз хкведа лагьана гаф ганай. Амма и сеферда ам судья ва пачагь хьиз къведа. Масигь Аллагьди инсанриз ганвай багъиш я, абур чпин гунагьра кьин тавун патал ва Аллагьдикайни къакъат тавун патал. Амма абуру Исадин къурбан кьабул авурла, Аллагьдихъ галаз алакъаяр туькӀуьр хъжезва. Вири багъишар хьтин и багъишни ваз жеда, эгер вуна ам кьабул авуртӀа.